Iya, Be. Babe jalan dulu ya. Iya, ntar kalau balik hidung jangan lupa dibawa. Ntar kayak kemarin lagi gigi ketinggalan terminal. Kemarin cuma kepake ces. Ya udah, kalau mau ngecas kalian itu kuping dicas biar kedengeran kalau anak minta duit. Assalamualaikum. Ini bener kan ya alamatnya? Rumah bebas maling. Astagfirullahaladzim.